Je dors les yeux ouverts. Texte de Dominique Sampiero. Je cherche dans mon corps une colère qui puisse ressembler à une envie de changer le monde, un désir de lutte, de révolte, une fougue convaincue de son droit au jaillissement. Je ne trouve qu'un rassemblement de lignes et de mots dépliés sagement devant mes mains allongées sur les étagères de ma bibliothèque comme un autre corps silencieux et ordonné. Ces livres tombés de mes yeux comme des peaux mortes signifient-ils colère ou renoncement ? J'ai arrêté. Bon. Il met deux choses à dire par contre. T'en as pas voulu. C'est ici le pays de ma chaise, entre les murs d'une patience qui cherche doucement. J'y vais, comme à une source accroupie dans le creux de l'instant, et que mes mains explorent en écartant la bruyère des pages blanches. C'est ici qu'on recommence mot à mot tous les murmures de bêtes et de ciel mêlés aux rêves des hommes, en suppliant le silence de s'incliner dans les hautes herbes. C'est ici la jouissance sans corps dilatant les pupilles et le souffle.
Comme à chaque mouvement vers la page où j'entre porté par des convictions dont je veux explorer les contours, j'en reviens à cette idée d'un feu propice à l'intérieur de l'écriture, d'une incandescence porteuse d'un fredonnement qui ressemble à l'utopie. J'ai beau retourner le paysage dans tous les sens, il m'échappe et furieusement invente une autre vie dans la mienne. J'apprends à marcher les yeux fermés pour sentir le chemin avec mes pieds et mon nez, me livrant à la confiance qu'il me faudra apprivoiser dans les dernières secondes de ma vie. Et si marcher nous apprenait à mourir, comment en parler aux vivants ensuite entre ces pages qui sans cesse se referment sur un non-lieu et un non-dit? On ne choisit pas d'écrire, on décide d'accueillir ce qui nous blesse. On dépose les manques à l'intérieur de ce qui nous grandit, et leur enfoncement dans la chair se met à scintiller. Depuis, ouvrir un livre cherche cet aveuglement et mot à mot le retour de la brûlure qui, derrière les phrases, consume les enveloppes une à une, celle de notre chair, celle de la parole, ce qui fait fondre le regard et l'appel d'une modée gorgée de débris et de flaques, noyée dans un dehors sans écorce, alors que tout nous le fait croire debout et solide. Aux racines de ce feu vivant, un embrasement cherche à prendre corps dans le tremblé de l'écriture. Du vent et des flammes, voilà ce que l'on prend pour le langage. La seule décision est de laisser place à l'inutile beauté qui nous encombre et d'où nous sommes aveugles par conditionnement à l'efficacité. Cette force inutilisée nous ronge ou nous accomplit. Comment soupire un arbre et que pense-t-il des gens qui vont et viennent sous les larmes? Que voit-il des oiseaux, du ciel sur sa tête et des remous de la terre sous ses racines? Pourquoi faisons comme si chacun de nous croyait le peuplier sourd, muet, aveugle? Un regard vaut-il mieux qu'une racine? J'ai grandi au bord des fenêtres, attaché au fleuve du ciel comme un chien à un piquet, éclaboussé de draches cinglantes, empêtré de naissance entre le gris et le mauve des toitures, de silence en forme de buée sur la vitre. Et j'ai grandi à l'envers, rebroussant chemin dans le silence d'un arrière-pays de cendres et de pelouses pubiennes. Du vent a dormi entre mes yeux, et j'ai su lui dire tout ce qui m'attachait à sa révolte dans le frisson des feuillages, les rides à la surface de l'étang ou les jupes soulevées des cavalières. Le froid des vitres a sculpté cette vague de verre dans ma bouche, coupante comme le froid de l'hiver. Les images coulent comme un sang secret, bousculent le verbe, l'obligent à fermer les yeux, à renoncer à comprendre pour se laisser porter. Le chant du sens, accepter cette approche du dire, en revient à transgresser toutes les idées reçues sur la langue. Quand j'écris du ciel me viole et m'oblige à ces paroles insensées ouvrant ma tête de maison en ruine. Portes et fenêtres éventrées, de l'herbe ronge mes mains et mes phrases grouillent avec les lierres mangeurs de murs et d'écorce. Quand j'écris, le ciel me regarde, les yeux dans les yeux, et j'ai peur que la fin approche, et elle approche bien sûr. À chaque mot, à chaque bas de page, mon visage tombe en miettes sur le plancher, et je suis aveugle de tous mes livres. Quand j'écris, du ciel pousse sous la page et je récolte une ivresse de nuages blanches comme la mousse de genièvre et des houblons.
blanche comme la bave des pendus, car ici on se pend pour un oui, pour un non surtout. Car je n'écris pas, j'oblige le ciel à dormir comme une bête contre moi. Ce qui s'improvise en moi profondément entre ma bouche et la caverne de mon regard, là où la langue et la parole s'habillent de voix inconnues, ce qui se tisse sous mon visage, sous le vôtre aussi, quand le grand large de nos veines chuchote des mots en forme d'étoiles, ce qui s'insurge et bouscule tout ce que nous savions du monde dans l'inspire comme dans l'expire préfère la pensée du commencement au secret des mains pleines. S'allégeant du très pur, du très beau, nous ne faisons qu'éprouver la légèreté qui nous attend au pacte de notre dernier soupir. En cela, je crois plus qu'en moi-même. De notre vivant, je nous souhaite cette mort légère de la présence aux lisières de la peau, là où toute connaissance recouvre de terre ce nulle part des jardins où germe le temps et nos pensées. Les pages blanches couvrent des typhons, des incendies, des tornades sans contour. L'orlet est mortel et quand l'ego y boit, il sombre, se dissout, laissant l'être en proie à lui-même.